Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel Belajar Waras 7. Nah, biasa pemirsa, saya baru upload lagi nih di kantor. Kita lagi ini nih, ganti ban ring 8 ke 10 kita expect nih ya. Ini punya Bapak Dani Rahman ini. Rahmat. Ban Dani itu. Iya. Ini Dani Rahmat. Kalau Innova beda. Kita nanti ganti-ganti dari standarnya kampas rem kan harus ganti semua set itu. Kalau enggak nanti nggak bisa masuk ring 10-nya. Let's go, ikuti terus, jangan lupa subrek, oke? Ikuti selalu. Yoman. Oke, teman-teman, ini kita mau ganti tromol ring 10 pipo ini. Ini udah kita siapin. Kita pakai ban tubeless ya. Tubeless tahu nggak ada mereknya nih. Ini paket meriah aja nih. Lumayan pelaknya. Ini ban Pirelli tubeless juga. Ini di total berapa duit ini, Dan? Ini punya biasa motor yang hijau nih. Nanti kita ganti upgrade ring 10. Bannya berapa? Ini bannya sekitar 250.000 satu piece ya, satunya ya. Berarti kalau dua ada 500. Pelek berapa? Pelek sekitar 200-an lah pokoknya, kurang lebih 2,5-an lah. Untuk peleknya nih, bonus pentil. Bukan pentil, tulisan sama, beda. Itu. Piponya sekitar 195 ya. Yang mahal tromol depan ini, teman-teman. Nih. Oh, 10 yang belakang. Oh, udah 10, pipo terakhir udah 10. Yang depan ini sekitar 2,5 nih. Tapi made Taiwan ya, impor. Nanti ikuti terus pokoknya. Cara pemasangan pelek tubeless untuk ring 10 dan motor nih, ininya nih. Kampasnya belakang. Tinggal seal sama standar 2 nih, lagi kita proses. Oke. Kita proses dulu. Ini untuk pemasangannya kita ke ini ya, pakai alatnya di depannya. Di sini nggak ada alat ban ini. Oke, let's go. Simak terus. Oke, teman-teman, ini Vespa-nya kita mau bongkar ganti ring 10 dari ring 8 nih ya. Kita lihat dari ring 8 nih. Kita ganti ke ring 10 tubeless langsung. Vespa Pak Dani yang kemarin kita ganti deck juga ini. Oke, kita bongkar speedo. Kita bongkar standar dulu. Di sini ada teman-teman juga nih. Tuh, ada Habib. Biasa. Ada Ucok, Rehan. Tuh. Oke. Kita bongkar. Bannya lagi dipasang di tukang ahlinya dulu karena pakai alat. Kita bongkar dulu ya enggak? Kita miringkan ya enggak? Kita miringkan. Kita miringkan. Ini juga di kantor lagi padat, ganti deck juga teman-teman tuh. Apabila ganti deck itu mesinnya nanti di depan. Oke, banyak. Tunggu aja video-video selanjutnya. Kita fokus ke sini dulu ya enggak? Udah kepasang nih sama Masnya nih. Ban kedua. Yang lain pada nyerah.
tinggal pompa doang. Ini tempat buat ngepres velg body di sini nih. Cakep pokoknya. Ntar besok kita pasang. Oke. Yuk. Udah kepasang satu nih. Kita di mana? Pondok Lapa. Tepatnya di Jalan Antara. Saya Pondok Lapa lah. Berasin satu, keras banget. Kunci 13. Oke teman-teman, ini bannya kemarin kita udah saya bawa ke ahlinya ya, masang peleknya, karena udah berapa bengkel nggak ada yang berani buat masang ban Pirelli ini, karena sangat rapat sekali kayak perawan, lebih perawan ini. Kita hari ini dibantu sama teman-teman ya, temen. Tuh dia lagi buka ban dulu, nanti saya yang masang-masang semuanya. Ada Ucap, ada Ipan. Oke, lanjutkan. Let's go. Kita pasang bannya. Ini spek-spek ban Pirelli ya, nggak kita tagin dari tromol 8 ke tromol 10. Kita juga lagi kurang enak badan. Oke, let's go. Oke teman-teman, kita buka tromolnya dulu nih. Ini udah kita buka sedikit. Mudah sekali kan. Ini si Ipan lagi buka standar. Sebentar, kita ganti standar ring 8, ring 10. Ini kita mau ambil ring-ringnya dulu. Panuan pahat tuh. Aduh, pahat. Yoman. Jadi teman-teman kalau mau upgrade pakai yang lancip. Gimana Ucap? Masih kasih pahatnya buat bikin candi? Bukan yang tancip. Ada di kulkas. Coba lihat di kulkas. Kita bongkar bagian depan dulu ya. Bulat ada. Iya, yang ujungnya tancip. Bulat. Iya itu benar. Bulat apa ini lancip ini? Bulat. Ini peres sama kok. Oke, pemirsa mudah sekali Pan ya. Iya. Mana lepas aja nggak? Oh, diketok dulu. Yo ma. Sepi mana? Ini ada tuh. Ini masuk. Dah tuh, ambil ringnya. Kita pasang lagi kita tromol lah. Mana kunci? Soka udah bocor pemirsa. Soka nih. Nah, tuh. Soka bocor tuh. Nih kelihatan olinya pemirsa. Kalau udah dibuka pasti ada aja. Harus diganti. Ini asalnya baru kemarin harus ganti ya. Ini nih parah bocornya. Depan. Saya orangnya yang punya bocor. Kita halus. Berapa? 12. Oke, simak terus. Ya pemirsa ini standar ring 10-nya punya Excel ini, punya Excel deh. Punya Excel harganya 125.000. Ring 10 ya, untuk ring 10. Kalau ring 8 pendek ya. Ini kita buka nih. Masih segelan pemirsa. Baru ini, bukan bekas, baru. Bisa di tes drep. Ini pan yang masih standar. Yo. Jadi teman-teman kalau mau pasang ring 10 siapkan aja unit-unitnya, kita bisa pasangin. Ini kebalik ini. Kalau untuk Excel sepatunya dia udah otomatis dia udah ada ya. Tapi kalau untuk yang PX itu kita beli sepatu lagi, bukan sepatu kuda. Sepatu kuda itu beda. Itu buat kuda. Kalau ini buat tes pak. Iya. Let's go. Lagi masang standar, kita masang tromol sebentar nih. Ini abu-abu nggak bisa masang. Satunya nggak pas kan? Satunya pas.
Oke guys, ini Ucok lama banget ngentengin bannya nih. Kita mau pasang juga. Kita pasang ban Pirelli-nya. Jadi buat teman-teman kalau mau itu kumpulkan dulu uangnya kayak orang ini. Aduh, mancenginnya abu-abu ini. Nanti kita yang pasang-pasang. Kalau bisa stok ban dulu, baru habis itu kita pasang ban 10-nya. Kalau main ganti-ganti aja, motornya nggak jalan. Kalau belum siap diganti. Oke, kita lihat nanti pasang ban depan sama belakang nih. Teman-teman, kita mau kencengin bannya nih. Udah kita pasang nih, tinggal kita kencengin as-as mesinnya. Jadi kemarin kita terusin karena kemarin udah maghrib. Jadi kita terusin sekarang karena kemarin kita nyari tukang ganti bannya susah banget. Oke, let's go. Kemarin kasihan juga ya tukang ini ya, kencengin bannya ya, masang bannya ya. Setengah mati. Ya budut. Jangan lupa diketok biar gak kendor. Buatan scrappy pemirsa. Oke. Kita lihat pas pakunya di mana lubang pakunya. Waduh, masih kurang sedikit pemirsa. Lubang pakunya. Kita kencengin sedikit lagi ya. Oke, paku pemirsa, pakunya nih bisa buat maku ketik nih. Makan dong aja. Dimakan boleh kalau pengen. Bungkus boleh. Iya. Jangan lupa dibengongin sedikit biar bisa masuk. Ya, seperti ini pemirsa. Jos, gandos. Status. Nah, nyampe kan? Jongkrut. Status. Nah, seperti itu pemirsa. Ini kampasnya sengaja nggak dipasangnya karena gede. Jadi kita nggak pakai kampas rem depan. Tuas-tuasnya juga nggak ada. Karena ini berbahaya, ini tajam. Apa kegunaan paku ini? Biar kalau rodanya kendor dia nggak lepas, bannya bisa terbang, jatuh yang punya. Oke. Kayak siapa? Kayak orang. Kita pasang yang belakang nih sekarang. Oke, kita mau ganti bagian belakang nih teman-teman. Kampas remnya dan motor. Karena beda ya 8 sama 10 ya, lebih besar 10. Piringan remnya juga. Nih, piringan remnya. Ini kadang kalau lokal nih, kadang ini nggak pas nih. Jadi kita harus pikir sedikit ya. Sama sir roda, jangan lupa sir rodanya ukuran 27 untuk ring 10. Oke. Kalau ini ukuran 30 kalau ring 8. Nanti kita lihat lah, ini ada ring sisaan. Kita buka. Oke. Enggak. Oke, kita buka ban belakangnya nih. Terus. Lihat. Ganti bro, ganti ring 10, upgrade. Teman-teman bisa upgrade ke sini. Siapkan saja barang-barangnya. Wow, Tidak lembes. tidak ada kotoran, Bersih. tidak kejahatan. Ini kita buka kampasnya ya enggak? Ntar kita setel ulang lagi. Masih 14 cok, coba cok. Sama obeng paling panjang di dunia. Ini pasti mas. Hasilnya teman-teman. Ini cara buka kampasnya begitu tadi. Kalau pera cukup diambil ya, kita pakai lagi soal pera rem 12. Bautnya cuma 2 pemirsa. Satunya lagi istirahat mungkin. Agak ada tuh. Harusnya kan 3. Penyok kayak orangnya. Maaf ya teman-teman, saya lagi kurang sehat ini. Kurang lus.
kawat bro, ya disikatin bro. Yo, kita bersihkan yo. Ya pemirsa, bannya udah kepasang semua nih. Udah jadi, udah di-upgrade ring 8 ke 10. Kondisi Vespa-nya sudah jos. Kemarin ada kendala di sok, agak mentok ya karena bannya gede. Kita udah kasih formulanya biar mantul pokoknya. Oke, jangan lupa subrek. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Oke. Arigato. Sat.